Schéine gudde Bonjour, hutt grad alt erëm eise Seradon héieren. Stëmmt doch guer net, dat war e Soundfeeler. War eng Soundfeeler. Oh hei kuck hei meng hei oh meng fréier Geliebten. Dat dat klengt Kaalefchen jo an déi aner zwee hä? Mir sinn an engem Bam. Mir sinn an engem Bam. Mir si Bamkanner. Bamkanner. Ech wollt schonn ëmmer Bamkand sinn. Ja. Nee, ech hat ni Loscht op Scouten. Ah, Scouten ass sou eng Saach, dat, dat, dat. What the fuck, wéi vill. Ech mengen deen cheat. Ah ja, et muss een just déi aner ëmbréngen, net Schof siche goen, gell? Dach, dach, Schof siche goen. Ah, okay. Hunn ech eppes verwiesselt. Ëmbréngen, gell? Ja, ja. Ech maan dat wat ech am beschte kann, Scharfschütze spillen. Scharfschütze spillen? Ja. Hues de Witz verstanen? Ja, alles klar. Na, na, na. An do gesi mer wéi e Bouschütze eben senger Aarbecht nogeet. Ja, ech maan mäin, ech, also ech maan mäin Job perfekt. Ech maan, ech suergen dofir, dat mär eis Scho, dat mär Schof kënne klauen do. Indeem ech déi aner dovun ofhale Schof ze klauen. A weider. Okay, weider. Das ass cool, bei mär héiers de déi ganz Zäit nëmme sou ding, ding, ding. Ja, bei mir héiers de. Ok, hannert eis klaut een an zwar d'Schof, mee do ass egal. Ok, ass net schlëmm, well mer elo komm mir méi hunn. Ah, wat e Schof gär hunn. Ok, dann an 3, 2, 1, an, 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 an. Ech verteidegen dech, huel der se. A meng Pfeiler fléien jo net duerch dech. Mir si jo hei net am Call of Duty, wou s du duerch d'Leit schéiss Call of, ja, Call of. Apropos Call of Duty, deen neie Call of Duty gesäit recht interessant aus. An dat, wann, wann s du dat vun engem Battlefield-Spiller héiers, dann muss et stëmmen. Dee wou ech wahrscheinlech net spille wäert. Ja, wahrscheinlech. Well s du beim MW3 bleifs, well dat fir dech dee beschten ass. Nö, nö, well dat ass dee wou ech hunn an ech wollt kee Geld méi ausgi wéi en anere Call of Duty. Du hues dat do verwiesselt. Ma dann eben esou. Do gesi mir e Bogenschützer bei senger Aarbecht, wéi en heldenhaft säin Revéier verteidegt. An do gesi mer grad wéi een eis 3 Schof geklaut huet an enger Kéier. Ja dat geet, da bass du just 3 mol méi lues. Kanns jo och bei déi Gring lafen, 3, 7 Schof klauen, ech probéieren dech da bis dohinner ze verteidegen, ech kann näischt ze garantéieren. Oh meng Léif, wat hunn dir dir ugedoen? Huet de Munich Iech mat der Aaxt geschloen? Jo, dat war ech. Déi, ech, ech mengen ech killen hinnen d'Schof grad ewech. Also ech probéieren et op jidde Fall mol. Kucken wat ech hei maachen. Ech versichen natierlech ah. Et kéint se och klauen, mee killen ass besser fannen ech. Tuck. Bleifs du wech? Bleifs du wech? Bleifs du wech vum Monni Seradon? Bleifs du wech vum Monni Seradon? Hm? Gutt, dat war perfekt Teamspill grad. Dat war Zoufall dat. Nee, dat war perfekt, dat, dat war e perfekt Spill. War Zoufall. Bleifs du wech? Bleifs du wech? Hues du mech ëmbruet? Hues du mech ëmbruet? Ja, gutt. Ech hunn dech gerecht. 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 Der Rächer. Der Rächer von Finkelhausen. Knall den Drecksdingen do of. Ja, ech probéieren et. Ech hunn en. Ech hunn en erëm. Ech hunn en ëmbruet. Hunn ech, hunn ech e Schof um Kapp? Nee, nee. Okay, schued. Hat gutt, schade. Nee, den, eise Kolleg huet. Okay. Mir Kollegen? Nee. Du mengs et nëmme sou. What's that, friends? Lo hunn ech awer een um Kapp, gell? Ja, ja, laf. Okay, da steet weis volle do. Schof um däin Liewen. Lauschen! Gell? Ja. Schla lauf du liicht bekleedet Weibchen. Meedchen, Weibchen, wat nieft der Strooss steet. Green have oh. Ah, mir sinn awer wéinstens op Platz 2 komm, wéinstens dat. Jop. Oh. Jo, e bëssen Teamwork war jo dobäi gewiescht. Jo, du hues ge geholl, ech hunn dech verteidegt, perfekt. Ja, ech, ech hunn dech och eng Kéier verteidegt. Ja, dat war mega cool. Dat war. Sou, wat spille mer? Keep Calm, ah nee, falsch Säit. Ja! Einer im Lauf. One in the Quiver. Yeah. Dat kanns de, ja. Okay. An einem Du Lauf bist. spillt ee jo an deem ee jo just Leit. Nee, nee, du hëls e Schof. Du verwiesselst eppes. Enchanter. Ech mengen ech brauch 5000 Gems, ech wëll mer déi Klass och nach kafen. Wat wëlls de kafen? Ma déi, deen heiten, den Enchanter, ech wëll gär wëssen wat dee kann. Wéi vill Gems hues de dann? 2090. Ech hu mer eréischt e Brawler kaf, mengen ech. Also ech hu mer scho puer, ech hu mer scho puer, also puer vill Klasse kaf. Beim Paintball hunn ech zum Beispill eng Shotgun. Okay. Ech hat 10.000 Gems an déi hunn ech mer Dat heescht wann s de eemol keefs, dann ass ass déi Klass ëmmer fir dech op? Ja, ja, dann ass déi ëmmer fir dech op. Ah cool. Dowéinst sammelen ech jo och e bësse Gems fir se auszeginn. Ah, ma ech hunn 1539. Ja, mat soubal s de 2000 hues, kanns de der sécher schonn iergendeppes kafen. Wat wëll ech mer eppes kafen? Dat ass deng Saach. Ech fir mäin Déngen, also fir meng, also fir mech gesou gesinn, huet sech d'Investitioun an d'Saache eigentlech gelount. Au! So, ëmmer wann s de widder déi komesch Kaktus kënns, muss de soen Au. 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 Okay. One in the quiver, let's go. Hä? Bei mär hänken se alleguerte, bei där och? Ech ka fléien. Ech ka fléien. Ech meng de Server kackt grad of. Yeah! Ech lon de Kaktus futti. Yep! Zäitiwwerschreidung, Verbindung unterbrochen. Ok. Zurück zum Hauptmenü. Jo, dann war et dat fir dës Folg gewiescht. Ass bësse kuerz ausgefall, eppes mat 7 Minutten. Wëlls nach eppes Klenges soen, eppes Klenges schwätzen bis dohinner? Ähm, ech haassen Internetverbindungen. Jo, dat fann ech gutt, wann se ofkacken, wann et net weidergeet. Dat ass total cool, dat ass hip, dat ass modern, dat wëlle mer natierlech gesinn. Domm blöde Verf. Ok, ech si rëm drop, also ech si mol rëm drop komm. Ok. Mee et lued eng hallef Éiwegkeet. Jo, dat huet, dat huet jo kee Wäert, da gesinn d'Leit eben eise Server. Ah jo, op deem Server, wou ech, wou mer do war, wou mir do eis Dénge maachen, do si mer, ah dat huet sech gehackt ginn, si Leit einfach ma hunn einfach eppes an, hunn aginn an du si se bei eis op de Server komm an hunn halleft Gebaier futti gemaach. Ja. Ok, dat war dat mäint da gewiescht. Ech hoffen et huet Äech gefall a vu mir en Have a nice day gewënscht. Tschüssi!